Það var hérna 6-9 hjá mér. Eitt brænder. Og ég svo á 63 fyrir 60. Eða nei, 69. Right, sorry. Ja, så det er det sætter Simon efter sejlen. Og Afrikaner i Simon afhængig. Og så er det så gødt, at alle der skriver har ikke udvikling. Det er ikke lagt udvikling, men man ser hvad der er. Það hefur verið skemmtilega, hefur við spilað með 170, ekki 108. Incrível, aquele cachorro. Eitthvað við þá
Croce.
að gefa þér helsingu á sér. Vill ni inte säkert? Nej, det får bli en Kristin. Ja,
ég ætla að reyna eitthvað. Gaman sem að reikna, Þetta það ekki.
Við vorum bara ekkert að
okkar.
á móti svo góðu fólki, ég viss aldrei. Já, ok. Það aldrei lögum. Móti, hvað spilum við þú spilum?
er ótrúlega svíkjur að strax. Þú svikst það líka? Já. Bara verri á því. Vittu stöðum.
Máru. Það var fyrir gerða.
Johnny.
Yeah, but first
straight.
Make it smell.
þau bara til.
Yfir múla. Fyrir múla. Fyrir múla. Ég næ. Svartfæleg.
picture there. Hacerle bebeta.
tóku 9.
með líkindum, það getur ekki hitt í helvítið út, sko. Helvítið. Haukur. Ég misti félaga alveg út úr búlinn. Herru. Það var því, þú hefði ekki að segja það. Það er í dæntar milli. Já.
Ja. 96. Ja. Þeir 76. Þetta er svona, gerir bara miss bara, já. Þetta er föst. Það heitir höfuðlegar föst og það heitir ekki neitt. Miss. Já, já.
það í 15. Já, þetta er núna byrja hann að búla. Já. Það er rauð. Ekki taka... Jú, hann má taka. Já, má taka, já. Græður, hann tekur þetta. Þá bara gerum við einu. Gera einn? Já, bara einu. Nei, ekki. Já, Nei. það er hérna. Já, sorry. Já. Já, ég byrja. Þráttur. Já. Þráttur. Sammála. Kom on, take it easy. Við verðum að gera þetta. Þetta eru 13 mínútur.
35 ekki. Þetta 83. 83 ekki. Aha. 81. Fyrirgeðu, ekki 81. Það er betra. Stress. First lagi. Really? First. Leo. Rekur ekki. Eitt á. Takk fyrir. Ekki eftir hörmunni. Þetta var Leigutöfari góður og þeir. Ekki eftir.
Ég ætla aðeins að, þetta er svona 10 fyrir yfir, 4, til að leiða þeim sem voru framar að borða hústur. Þetta er ekki svona kosturinn, þá er það fólk. Herðu, þetta er annað stelpurnar spila hér úrstuðleik, 16-13 og það fór þannig að þetta er úrstuð, stelpurinn og spila þessu fram, ásynni. Þannig að það er ekki ná
Heldur að fólk ekki einhverja málið? Ég ætla að fá hann kaupar framtíð og kaupar annan. Ekki til í það? Hann ekki á þessu. Björn! Sæða, ha? Byrjum, góð súpana, hvað var þetta? Herru, 101. Ok, þú byrjar.
59. Grazie. 79. Hij sprak hij. Niet toppen van dit. Klara, topper. Han har spelat några 4% på.
glemme at gøre det. Ja, we zullen maar weer daar.
Ég byrja bara. Ég byrja að þetta fólki að það opið á vatnum til að styrkja fyrir hjá vatnum. Öðru lagi minna bjórflöskurnar með inni og hundaður frekar inni. Við erum að spila besta 7 í A og besta 5 í B. 6 erum að spila besta 13 og besta 11. Jæja, byrjum þetta. Spjald 3 Sævar Þór og Emil og það Þórir sem skrifar. Á spjaldi 4 Ágústísi og Hólma og það Björnsson sem skrifar. Á spjaldi 21 Þórir Vagn og Guðmar og það Jökull Andri sem skrifar. Á spjaldi... Ég ætla að benda ykkur á að það skipting. Það átti enginn að byrja að spila. Það skipting. Fyrstu 8 leikir fara í gang að við þurfum skrifaranskar. Heyrðu, ok. Herbert og Elmar og Kolbjörn skrifar á spjaldi 5. Spjaldi 6 Alexander Veigar og Greta Þorkils og það Brynjar sem skrifar. Spjaldi 7 Siggi og Sæþór Vító og það Birgir Þór sem skrifar. Spjald 8 Oddur Ólafs að skrifa og það Margni og Sigby og spjald 12 Tómas Aron og Aron Ingi og það Ólafur Birgir sem skrifar. Ef ég kalla ekki nafnum ykkar upp þá þurfum þið að bíða þá til að leikirnir eru búnir og þá verður ég spila á þeim spjöldum. Það sem við skrifum. Jökull á að skrifa á spjaldi 21. Ég ætla að segja aftur, hérna við vítar alltaf hérna. Ef ég taldi ykkur ekki upp, þá er þetta fyrir að gera neitt. Nei. Þú vart að fara að spila mátti veitist hérna. Nei. Muniði, skiptingin 8. Ég að fara að tæla upp B eftir 1 mínútu. Seppi einhver í stjórn getur þetta spjaldar og... Nei, takk bara spjaldar á 13 eða eitthvað. Það einhver í móta það. Í B það spjaldi 1. Það Árnarfoss og Jónki, ég kann að byrja að sækur á 17. Jónki, Árnarfoss og 17 og það Þórólfur. Og það Þói sem skrifa. Alex Manni og Fredrik á spjaldi 2 og það Ívarskjæringur sem skrifa. Á spjaldi 9 það Sindri og Stefán og það Óskar Freyr sem skrifar og spjaldi 10 sem verður 18. Það er bara 18. Það Sjóni sem skrifar og Vignir og Guðbjörg sem skrifar það. Guðgeir Kristmundsson. Guðgeir Kristmundsson á að skrifa hjá Stefán spjaldi 11. Muniði besta 7 í A og besta 5 í B.
16 eftir. Við þurfum að sparka þegar hérna. Stelpurnar eru upp á miðvörðuna. Vunnið þið fóta? Check for matches. Ónægt að setja inn. Ég besti þess. Annars framför að koma inn. Þú varst bara svo stressaður. Hæ? Þú varst bara svo stressaður. Stressar, já. Mjög. Nei, ég bara góð. Kemur þetta beint, þannig. Já. Dómarinn ekki að líta úr það. Já, hann vantar leikinn. Ok, Já. ok. Leikurinn er ekki á skemmtinu.
elskuhól. Þið eru bara ekkert inn í konum. Það er það sem ég vil gera. Ég bara fatta ekki. Gangið rauð með besta bretta. Þið eru búin að hitta ykkur vel upp þess vegna, vil ég hitta ykkur meira? Snakkar henni. Alright. Það var Steinun sem byrjar. Gangi ykkur. Læsileg byrjun. Takk, hér. Ó, 54 núna. Ég er að missa hana bara vandan. Ok. Það er leikur. Sælir. Þetta hafðist.
Þetta er alltaf búið að fá það að gefa. Nei, heyrðu. Ég var stakkur mót. Miklu betur að þenni var ekki.
Velkomin í leikinn. Anton. Nej. Þetta er alveg með þetta. Nei.
grínast! Let's go! Þetta var geðvig flott. Gott svar, þetta var svo gott svar við öskurinu sko líka, þetta 9. Ég held að það var búið, sko. Susa það var það. Já. Þetta er betra að þú skrifir þetta ekki. 13. Já. Yes! Snarstrand. Guð mig góður, sko, þegið þið. Hann jinxaði þetta. Fucking hell. Ey, guð mig góður. Til að það sé út, sko. Ég bara hita meirinn öll. Ekki springja. Ertu shit? Herru, það er best að þetta á. Let's go.
Sí. Weer boel, Erik. Maar het 6 minuten weer opboelen. 6 minuten voor het Kali beda bola. Kali, bola bola. Kali beda. Hij weet dat vuur al. Dit er voor jou. Ja, visst er voor jou.
Nei, 8-4.
25. Það 3. Fjórir. Já, 4. 38 eftir. 38 eftir. Aftur. Aftur. Ok, good. Right. Ekki góður 15. Wow. Yes. What is this? What is this?
16 aftur.
Problemen. Ekki málið. Þú ert í líða klóður.
Þeir voru að spila. Já, ok. Það rangur leikurinn þá. Hvernig tókstu það Arnkotin? Það alveg svona. Þið tók það? Ég hitti þetta bara á. Nej, du startar då? Okej. Almost. Það verður ekki góðið, það verður brjálað. Já. Johnny, þú verður að búla. Ég verður að búla, ok. Nei, búlið er hérna. Já, ég veit það. Ég veit það. Það er ennþá hérna. Og við byrjar. Fyrstur í fjóra. Komið í góðið. Solid 60. Solid 35. $140. Get to it. I want to jump in.
51. Það er verið að spila úrslitaleikinn í B á Skarpi 11 ef einhver veit horfa á meðan að hefur þetta bíða líka eftir það, þannig að endilega. 30. Hvað er eftir? 30 gerðir og 56 eftir. Sjö. Leggur. Hey, 100 og ekki neitt meira.
39. Já. Nei, nú ræti. Það eru þýskir. 60. Keine mehr! Já, 100. Jesús góður minn, vá. 27. Akkur ekki? Já. Það var að vera yfir þessu svona. 85. Næstu í 100. Næstu í 100. Ekki kasta þess að því. 40. Ég geta ekki kasta því. Já. 60. Nú líður þessu bestu. Sextupinn.
56. Nio. Nej. 86. 38 keer weg. 86. Já, því miður. Fjördedrýr. Leim. Já, hei. Skor, 67. Er það ekki pizza? Jésus. Hann veit ekki hvað hann er að gera þessi kvöld. Ói. Hvað er það? 20. Ég ætla í 5. Já, ok. 95. Næsti 100 samt ekki. Tveir eftir 2 pílur, Sigurjón. Yes, sir. Engin pressa. Ég er nú gott úr þessu einhvern veginn. Smá meiri pressa. Það er ekki komið út af það. Ég hefði ekki gert þetta svona. Það var ekki það með Ég er 52, 40 eftir. Já. Þetta er ekki búið, sko. Það er 4 eftir. Þetta er alltaf fyrir að syngja og hann farði alltaf á fljóð. Eitt 100 og næstu því 80. Þessi leikur er mjög gæður. Gekkjaði leikur, það kom á svo. Almost poor man's 180. Og 64. Þetta bara þegar mörgum svo nýjum. 44.
22 en hann hitt ekki neitt það sem hann miðaði. Þetta er rétt hjá þér. Hey, 100! Og næstu í áfengi. $45. Og 45. Æjæj. 24, Sonni. 24. Já, 24, já, ég veit það. Já, hann var skilja eftir 150. Þannig að það er eftir einhver búlnær. Einhver búlnær. Já, 3-0, já. En Bóður er bara að klára 140. Vil þið rækja það? Nei, það er búið. Nei, bara aftur. Nei. Þetta var ekki búið. Nei, ég veit. Það er hugmyndir döð, topnaði bara. 33. 33. Þú gerði mig að legara. Ég sagði að þú myndi klára þetta. Já. You didn't have the balls. Skilur eftir toppinn. Hvað erstu að gera? Ég var að reyna að hitta í þetta. Þú ætti 97 eftir, þá verður hérna og hérna. Nei, þetta voru 117. Já, eftir þetta, þá er 97 eftir. Já. Æ. Takk fyrir leikinn. Ég mun að hélt svo með því að þú myndir. Ég gerði bara vitleysu. Já, og skammast því. Já, ég skammast mín. Ég skammast mín svo sannarlega fyrir þetta. Nei, ég skammast ekki í rast.
að lofa að fýblast ekki að mikið ég gerði með tegusliðum. Áðan. Ekki nægum. Og hérna, næstuði 100 samt bara 43. Hvaða leikur þetta? Undanvöldin. Final Four. Ég veit ekki hvort þetta eftir besta 4. Þetta fyrstu var Besta 9. Og svo var það besta 11. Veitu hverju ég held með? Einar. Ég held með skrifað af henn. Ég veit ekki með hverju ég held. Þess vegna var ég að spyrja. Ég held með skrifað af henn. Hann skrifir ég. Ég held með Einar. Það ger ég alltaf. Heldur þú alltaf með Einar? Vá, fljótt það. Þetta er Einar. Það er ekki hægt að Ég kemst á móti þér. Það er ekki hægt að veistu það, þetta fínt tók mig þegar ég var, hérna, ég var að fara rostunum og hann straujaði mig. Ég elska það. Þannig að... Elsku ekki alla sem við kemum. Róli. Ég hætti að halda með þér núna. 7 skoraði. Herru, ég ætla að starta að pissa. Þetta er undanúrslit. Þetta er, já. Semi-final. Nei. 1981 til 11 bílur á það. Það væri bara búin að gefast upp, sko. Allt svo senast það. Ég ætla bara búin að spila á fáveldi, eða? Og þú spilar vel. Það bara, þú spilar vel, þú er bara kannski óhættur í heldur. Ég er bara ekkert búin að vinda það, sko. Skrifa. Á ég ekki 19 cm að gera líka. Þú ert ekkert að fara á þig. Allir er hérna til að horfa á þig. Afsakið drengir, ég þurfti að skvætta úr Skensson. Já, ég líka. Hlusta á maður stikk. Nei, ég Hver er búlar? Ég er ekki oft úrslit. Viltu taka búlun eða?
Ég þarf að mæla þetta. Ok, strákar, game on, fyrstur í 5, gangi ykkur vel. Tycker du att det är 25?
140. Eten. Eten. Sexty.
35. Hundra. Hey, 140. Sextioåtta. Lekker. Grazie. Hey, 140. 60. Hey, 20. 35. 45. 100. 59. 47. 180. Lekker. Ja, lekker weer. Lekker.
85. Fyrtioen. Åttiofem. 60. 60. 55. 88. 60. 4 men's 180. Åttiofem. 60. 27. 73. 'Já, ég veit ekki hvað, ég hef ítt á vitlaust að takka. Já, eða ekki? Já, það var 73 hann. Svona! Afsakið þetta. Þetta var Frikka að kenna. Leggur. Nú var svo, Einar! Nú svo Gutti! Fyrtioen. 60. Búið. Hvað er búið? 60. 125. Hvað gerður þú fyrst? Þú getur missáttur það með. Hann gerði 60. Ég gerði 60.
Þú gerir 60. Já, ok, 41. Ég gerir 60. Og svo þetta Fyrir ekki það. Ég veit ekki hvað ég gerir. Já, 85. Sexty. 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 Fifty-five. Eighty. Fifty-nine. 56. Sexty. Weet je erop dat hier? Ik heb dat u toch in. Ik heb er een vrouwtje op in. Een van de. Goed te vinden. Heeft u er een vuurtje? Functioneert. Sexton. Lekker.
135. Ja, 49. Lekker! Ég sagði við hann, heyrðu, við ætlum að hættum að tala, þú bara spyrir mér og hættum að tala, þá byrjar við að það er kannski ekki svo að fara í það. Ég ætla að fá eiga einn, áður í kastar aftur. Það er að byggja mér á mér. Það er einn ástæðan um líf, ég veit hvað þú ert að fara. Já,
Ég var ekki ofið það. Ok. Raunar með það. Já. Þú ert aðeins að einu 70 eftir það, sko? Ég myndi segja að það er svona meira í 80. Jæja, svona veita verðlægin. Við getum ekki veita verðlægin í óbæð og það er ekki búið. Þannig að við veitum ekki hvort að útskotið á vítorinn heldur eða hvort að eftirverðinni er alveg halda eða slikt. Þannig að við þurfum bara að bíða það því. En sjáum það. En við þarfum að vera inn á konunum og ég. Er hann inni hérna að fóa eða? Já! Er fóa inni? Ok. Herru. Ég ætla að byrja stelpunum eða konunum og þær voru ekki háðar en þær spiluðu í viðlöfum frá kvöldanum og enduðu svo með að spila besta 13 í úrslitum. Og í öðru sæti hjá konum er Alla Sif. Hún er að fá verðlaun frá World-Class, Herjólfi og Brothers Brewery. Og þetta er hann. En við þættum eftir að einhverju stjórn Vestmannaeyjar myndi koma og taka mynd.
Við þarfum að ákveða hverju skrifa og við reynum að kannski ekki að vera þetta. Þetta gerum við alltaf veistna. En í fyrsta sæti B Er ég að fara að lenda í fjórða? Ég hef enga trú. Hann segir ekki, ég lendi í fjórða. Ég var bara... Skal jeg da? Hversu langt myndi ég gera? Hvað flókar það? Ég? Núna fórstu þið leiðist ríkis. Sorry, af því að við spilum þetta ekki til okkar. Það hefði þetta bara að spilta. Það var meira að spilta þetta. Þau föttuðu það bara ekki. Og ég get ekki einu sem select praktis, ég get ekki einu sem select nafn. Og ég vilja fara inn á, þið getið farið inn á ykkur. Drepur þetta ykkur, Guðurum, hann gæti við þetta. Ok, en þú bara, það er aðeins ykkur. Hægðu, hann byrjar að bóla. Þú byrjar að bóla. Og þú ert þá alltaf hóm, skilur. Þú ert það. Það er nokkað flækja, það er ekki bara svolítið virkið kúli, hann er hóm og... Ég myndi segja það alltaf. Ég sé ekki eins og það er spilað þetta því. Ekki henni. Ég hef búin að pakka öllu og... Já, ég er úr saman. Það er fyrir verið fengum að skrifa fyrir. Það er ekki. Hvað er þetta? Hvernig er það að skrifa? Það er ekki enn vitað, ég veit ekki. Hvernig er það að skrifa? Það er fyrstu við nefnleikir ekki? Jú. Það er bara búin að hver vinnu. Já, takk fyrir. Það er bara home away. Já, þetta er home away. Alls að við byrja. Ég er bara ekki. 25. 25.
den, kom good. Hvað er það, besta nýju? Besta nýju. Ég með sem kalla 180 þegar ég get. Það er skemmtilegt. Það var að gera þetta áfram.
Það getur verið að fínt þáttur fyrir, en það er óvíst, ekki komið. En það er Kári Vagn Birgisson.
140. 97, 186. Leikskot í verkefnum 2, 1 Íslandskot. Kári og verkefnum 7. 60. Það er svolítið seint að sýna það. 95. Skilja þetta gott. 40. Nú er lengur. Það er gott að geta talið núna. Hvað gerir hann?
18. Árið 22. Svona veiðir vísbúr. 74. Einar Þórsson 24. 16. Árið 18. Leggur, legg og 3. Árið Bryndísson. Það Kári sem er að öfna þig. 57. Tillbaka. 60. 80. 81. 83. 63. 9. 45. 60. Einar og 170. 43. Árið 164. 74. Einar 127. 102. Árið 190. 9. Einar 125. 17. Árið 173.